Hey guys, welcome back to my channel or welcome to my channel if you're new. Okay, so आज का वीडियो क्या है? हम ज़्यादा बकवास नहीं करते हैं, कोई फालतू बात नहीं करते हैं. हमारे पास काफ़ी सारा सामान है. सीधा let's get into the video. Oh, I wanted to do that for so long. Okay, primer. This is Inside का pore minimizer. Look at it, this is so cute. This is very tiny. Ooh, nice. There's a very pink hue to it. See? This is a silicone based primer. I don't know if this. Let's try. Hmm. Let's see. It has a very bad fragrance to it. I don't know, it has. What is this? I don't think this minimized my pores. Definitely did not do anything for the textures. This is just mattifying my skin but doing nothing for the pores or the textures for that matter. So for foundation के लिए सबसे सस्ता जो था हमारे पर्पल पे वो था L18. इससे सस्ता कुछ भी नहीं था. Do you think this will match? No idea. This is in the shade Pearl. I have actually no hopes for this. बहुत white लग रहा है नहीं? I'm genuinely scared. I don't know. And also I have this makeup sponge from, what is this? HP Bronson, BP Bronson. Let's see. Okay, you know what? It seems to be patchy. Let's see. I'm really scared. Let's try like this. Okay? It's doing nothing. कुछ नहीं कर रहा, टिंट नहीं है, and I don't know. Most of the products अंदर ही जा रहे हैं. This sponge is very bad. Oh my god. It's not patchy anymore, लेकिन कोई coverage भी नहीं है. बिल्कुल coverage नहीं है. It's like a tinted moisturizer only. Let's see if we can build it up. Build भी नहीं हो रहा. बिल्कुल build नहीं हो रहा. See? Just same as before. I think this will dry very fast अगर मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूंगी ना, if I don't blend it, but I don't want to experiment. Oh yes, it is patchy. See? I'm not gonna. इससे मैं ज़्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं करने वाली वरना बेस एकदम ख़राब हो जाएगा. If I just put dots पूरे चेहरे पे and then I start blending तो ये पूरा patchy हो जाएगा. I'm damn sure because see इधर ही already patches हो रहे हैं. I don't know, maybe this is because of ये वाला sponge or something, but
कोई डिफरेंस दिख रहा है आपको? मेरे को तो नहीं दिख रहा। L18 ना। कंसीलर में वी हैव दिस एन NY वे का फोकस। I like it. Go to a bullet form, and this is in the shade. This is in the shade sand. I don't know if this is okay. What? What? How is this? Maybe. Let's see. अब ये है तो कुछ तो. I don't know. This is going to make me grey, ashy. This was not the shade I ordered, but let's see. अगर ये शेड सही होता ना, then I think this would have been nice, क्योंकि इसका consistency is very nice. It's very creamy, and I think we can. Yeah. But foundation की वजह से ना हर तरफ पैची हो गया है. I think this concealer is nice. Just that I don't know, हम इसको as a foundation use कर सकते थे. This is nice. The consistency is also nice. So for loose powder, we have this Gala of London. Gala of London. It has, let's see. Oh God, this is tight. One eternity later. Oh my God. This powder is completely dried, pimple वगैरह, and it has not even set my under eye. Let's set our brows first, okay? So for the brows, I have really high hopes because this is from Swiss Beauty in the shade dark brown, I guess. It says waterproof, and it has a छोटू सा brush. See, छोटू सा brush. Okay, see. Very precise. Let's ignore everything. Ooh, I like this. I like this brow pencil. This is very nice. Yeah, also this. Finally, something great. So, for eyes, I have this very beautiful, again, Swiss Beauty ka eyeshadow palette. This is 9-in-1. Oh, look at the shades. Very pretty. Wait. See?
Let me do a swatch test. Nice. Glitter का is a very nice, very pretty, हल्का सा pay off, but I like it. So let's do our eyeshadow. I'm gonna take this. Okay. Concealer की वजह से it is being a little bit tacky. I won't lie, but I like the payoff of this eyeshadow. Oh, sorry, this eyeshadow. I like the pigment. इसका pigment बड़ा प्यारा है. Let's take this one. I have done heavy makeup क्योंकि मेकअप ही नहीं है तो आईज का मेकअप ऐसा करने का क्या फ़ायदा. बट आई शेडो देख कर रहा नहीं जाता यार. On the inside we are gonna use this. Okay, let's do eyeliner. आईलाइनर के लिए हमारे पास ब्लू हेवन का आईलाइनर है एंड दिस वाज फॉर 90 रुपीज़. नाउ इसमें आई हैड सो मेनी शेड्स लाइक 6 to 7 शेड्स था ब्लू हेवन के आईलाइनर में, बट दिस वाज द ओनली वन जो सबसे सस्ता था. सबसे ये वाला शेड सबसे सस्ता था. अदर देन दिस बाकी सब 100-110 ऐसे थे, बट दिस फॉर 90 रुपीज़. सो आई हैड टू गेट दिस वन, अदरवाइज चीटिंग हो जाती ना अगर. तो आर यू रेडी फॉर द शेड? यस. दिस इज वाटर प्रूफ और नॉट, और ऐसा इसमें कहीं कुछ लिखा भी नहीं है. जैसे मेटालिक शाइन लाइट वेट आईलाइनर. आई वाटर प्रूफ जैसा तो कुछ भी. I don't know. Let's see. I don't think this goes with the eye makeup that we did, but kajal. So we have this again, NY Becca. Big apple of my eye. मेरे पास ये क्यूट सा छोटा सा 99 का. आई थिंक दिस इज फॉर 99. वेट, दिस फॉर 94 रुपीज़. ओके, एंड दिस इज अगेन फ्रॉम गाला. So this is a very nice rose gold. Huh? What? Okay, what? Okay, can you see? ये देखो मस्कारा का वॉन्ड अंदर ही it has stuck. I don't know. This was a fail. क्या करें अब? I have to use my own mascara now. For blush, we have this Blue Heaven का. I've used this. Okay. What? Okay, आज क्या हो रहा है? मेरे को इतना गंदा प्रोडक्ट्स मिला है या ऐसे ही है ये सारा? Okay, it's coming. Okay. So for highlighter, we have this Bella Vost.
Bella Voste. Oh, this is a very pretty color. I like it. I'm gonna just mix it with my hand. I don't know क्या होने वाला है. I love this highlighter. I just want to keep putting this highlighter. Final steps. So for lipstick again we have this Bella. Let's see. आई शैडो के साथ बिल्कुल मैच नहीं करेगा ये लिप कलर. आई लाइक दिस लिपस्टिक. ये लिप क्राउन बहुत प्यारा है. दिस इज फॉर 73 rupees. What? Love the lipstick. Love the lipstick. Finally, makeup fixer. This is from Inside. Oh my god. इसका स्मेल ना एकदम सैवलॉन जैसा है. Oh shit, yes. Okay, it went inside my eyes. All these things and also अभी का ये fixer. इसका smell, if you can go past the smell, I think it did give me a nice finish. थोड़ा सा dewy है, एकदम mattify नहीं किया है. Okay, so I loved this. इसका like for the price point of view, इसका pigment is very nice. The colors, okay. Eyebrow pencil, love it. इतना सस्ता, wonderful. I'm in love with this I'm in love with this eyebrow pencil. Oh my god, what is going on with me today? Okay, काजल, nice. I don't know अगर ये smudge proof है या नहीं, but ठीक है, अच्छा है. I mean for the price point it's nice. These two, absolute favorite. I'm gonna take इसका और सारा मैं शेड लाऊंगी. एंड इसका सी आई एम नॉट श्योर कि ये फाउंडेशन की वजह से ऐसा यू नो इसका फिनिश आया है या इसकी दिक्कत है, बट आई फील लाइक कि दिस इज फाउंडेशन एंड यू नो इसकी गलती. ओ दिस इज ऑल्सो वेरी नाइस यार. दिस इज फॉर 90 रुपीज मैन. 90 रुपये में तुमको मेटालिक आई शैडो आई लाइनर मिल रहा है. व्हाट डू यू वांट? Not gonna lie, I don't like it. I know this was for 100 rupees, पर यार come on, थोड़ा सा तो coverage दे ही सकते थे. Like this was not nice, the worst. And how can we forget sponge? How can we forget the worst? Even if ये निकल जाएगा, we have literally nothing. Not all the products. Okay, I'm really frustrated right now. ठीक है, हमारा आई मेकअप हमारे लिपस्टिक से मैच नहीं करता, बट आई लव इट. मेरे कोई डिफेक्टिव पीस मिला है या वो ऐसा ही सबके पास आता है. अगर किसी आप लोगों में से किसी ने भी ये गाला का मस्कारा, दिस वन, इफ किसी ने भी यूज़ किया है, प्लीज़ लेट मी नो. सबको ही इतनी ये प्रॉब्लम हुई है, ये वॉन्ड निकल गया और सब कुछ ख़राब हो गया, या मेरा दिन ही ख़राब था आज. ओके, लेट्स एंड दिस वीडियो ऑन अ वेरी प्रिटी एंड वेरी ब्यूटिफुल नोट. व्हाट इज़ दैट ब्यूटिफुल नोट? स्टे हैप्पी, दैट्स ऑल आई कैन से. आई लव यू गाइज. Bye bye. Hey guys, welcome back to my channel, or welcome to my channel if you're new. Okay, if you're new, don't forget to subscribe. If you're new, don't forget to subscribe and also hit that notification bell
Please, please, I'm working very hard. Okay, so you know आज का वीडियो क्या है. हम ज़्यादा बकवास नहीं करते हैं, कोई फालतू बात नहीं करते हैं. हमारे पास काफ़ी सारा सामान है. सीधा let's get into the video. Oh, I wanted to do that for so long. Okay, let's start.